Bawaslu Banjarmasin menggelar rapat koordinasi peraturan wan hukum dengan mengangkat tema menuju kesepakatan peraturan pelaksanaan kampanye. Melalui kegiatan dalam rangka menghadapi tahapan kampanye Pilwali 2020 ini, maka penyelenggara maupun peserta Pilwali dapat saling menyamakan persepsi agar ke depannya pelaksanaan kampanye kada menimbulkan pelanggaran. Nah, pemirsa, berikut habar lebih lengkapnya. Bawaslu Banjarmasin menggelar rapat koordinasi peraturan wan hukum dengan mengangkat tema menuju kesepakatan peraturan pelaksanaan kampanye. Kegiatan nang dilaksanakan selawas 2 hari mulai 1 hingga 2 Oktober 2020 diikuti Panwascam wan PPK se-Banjarmasin, perwakilan partai pengusung paslon wan LO atau tim pemenangan paslon. Dilaksanakan di Best Western Kindai Hotel, Jalan Ahmad Yani, Pal 4,5, Banjarmasin. Rapat nang menghadirkan berbagai narasumber wan stakeholder terkait ini dilakukan dengan mematuhi protokol kesehatan. Ketua Bawaslu Banjarmasin, Muhammad Yasar, wayah ditakoni Prima TV menyatakan, melalui kegiatan dalam rangka menghadapi tahapan kampanye Pilwali 2020 ini, maka penyelenggara maupun peserta Pilwali dapat saling menyamakan persepsi agar ke depannya pelaksanaan kampanye kada menimbulkan pelanggaran. Apalagi hadirnya PKPU nomor 11 wan PKPU nomor 13 tahun 2020, terdapat ketentuan larangan dalam masa kampanye. Muhammad Yasar meminta bubuhan peserta kada salah langkah dalam menjalankan metode kampanye, lantaran sudah ada aturan nang mengikatnya. Karena di dalam PKPU 13 pasal 88 C ayat 1 terdapat beberapa metode kampanye nang kada boleh dilaksanakan, nang kaya pelaksanaan rapat umum, konser musik ataupun pentas seni, kegiatan bazar, gerak jalan santai, kegiatan donor darah wan peringatan hari ulang tahun partai politik. Penafsiran-penafsiran hukum, apalagi terkait dengan PKPU 11 dan PKPU 13, ya. Ini penting sekali nanti disamakan persepsinya agar tidak terjadi kesalahan, ya, kesalahan penafsiran, apalagi sampai melanggar aturan perundang-undangan. Ini yang kita harapkan pada kegiatan hari ini. Yang lebih ditekankannya ke mana, Pak? Tentu dalam menghadapi masa kampanye, ya, terkait dengan metode kampanye, ini penting sekali dipahami bahwa ada beberapa metode kampanye yang sudah ditiadakan ataupun dilarang, ya, sebagaimana diatur di PKPU 13, ya, seperti rapat umum ini sudah tidak dibenarkan lagi, serta kegiatan lain, ya. Kegiatan lain ini contohnya seperti gerak jalan, perlombaan, konser, bazar, ataupun donor darah, ya, kegiatan sosial ini juga tidak dibenarkan lagi atau dilarang oleh PKPU 13. Muhammad Yasar berharap bubuhan peserta Pilwali 2020 ini bisa mematuhi aturan sebagaimana nang tertuang dalam PKPU nomor 11 wan PKPU nomor 13 tahun 2020.